Planine don saoire atá rompú. Bhí na bócailí ag stadéir sa chiisten. Bhí sé a hocht a chlog. Bhí na leabhar go léir an mórd. Bhí ceotal, fruchtáin agus corcáin taobh hir de bhúcail a bhain. Bhí sos acu thart a leathúir tar éis a ní. Bhí cópán té acu. Bhí siad a géisteach leis an gceol an radio. Bhí annach chuid tuairimí ag an trúr acu. Bhí féilire an mala agus thosaigh siad ag plé a blanine don saoire. Is léir go mbeidh siad ag déanamh na hardteist na méireachta imhí an bheithimh. Níl siad cinnte céir de dhéanamh siad I mí úl ná I mí lúnasa. Thosaigh siad ag labhairt hí na rudaí a dhéanamh siad sa saoire. An bhfuil éon phlean agah don saoire a dúirt búcail a bháin. Dúirt búcail eile go mbeidh sé ag dul go marbella. Bhí búcail eile buairthe faoi cuasaí airgid. Beidh mis ag freastal ar ceol cuilim sa Chaisleán an 2 lás feitheamh de bhí lúnasa a dúirt búcail a bháin. D'inis búcail eile go raibh a dhead as obair. Bhí sé díostaithe. Dúirt an búcail eile nach raibh mórán airgid ina cheach freisin. Dúirt búcail a bháin go mbeidh postpát aimsithe aige I mí úl agus I mí lúnasa. Ceap na búcailí eile go raibh plean iontach é sin. Cúig beirt bhócailí a bhaile sa phictiúr seo. D'fhág siad slán, mhartaigh siad labhairt lena tismitheoirí. Leabhar búcail a bháin lena bham. Bhí siad ag caint faoin saoire. Is léir go bhfuil áthas bham. Bhí si ag gaire. Is léir go bhfuil si sásta airgid a thabhairt dá amach. Má dhéanann sé stadéir dá nói. Mar a deireadh an seanachil, marig ná déanann comhairle deach faná.